Tucaan ahcun MCC Khrihfabu nih reltlak lo te kan nu le kan pa dawtnak kan cungah dawtnak kan langhter i mah cu kan secretary pa nih caan a la lai i a herh ahcun biatawi zong lakar te a chim lai i mah nih a ṭha ti ning in caan a kan hman te dingah kan secretary pa Bawi Khrih min in tuah kan van sawm cang. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian sih kan thangṭhat u seh. Nihin ni ah kan upatmi kan nu kan pa hika hmun ah dawtmi Khrihfabu dihlak kan te hin Pathian nih a kan pekmi nunphung dawh te sunlawih dingah tlinter dingah hmun ah hin kan nu kan pa kan thanak le thluachuah petu hna kan Pathian thangṭhatnak hmun ah aa khummi dihlak cungah lunglawmhnak tu chim pah ka duh. Hi tunai kha kan pa Pu Than Hmung nih a chim cang bantuk khan velhle kan thiam lo i a sining te khin chim kan hau i zei si zong ah khan mah kha kan tlamtlin lonak le kan sining te kha kan cuat thiam hna ti te hun chim hna ka duh. Kan nan tlun caan ah kan pa nih a kan ti cawlmi pakhat te ka lung a tling tukmi cu Siangceu tein kan phan i ahodah ahodah nan si timi kha kan hal tikah mei he kan church nan si ti ziah nan ho tuk ṭung church nan kan hal cun a no bik na si lai ti kan ti. Khakha ka chim duhmi cu kan Khrihfabu chungah nai kan pumhruaitu pa kan chairman pa zong an chim cang bantuk khan mino tete kan si tikah kan tlamtlin lomi kan chambaumi um ai kun ngaihthiam nan si lai ca zongah kan lawm i hi bantuk te ah nan nih cu nan tuah lo ding zong kha kan ruat cia i nihin ni ah thangṭhat a cotu ding cu kan Pathian a si i minung kan si bantukin le vawlei ram a si bantukin upat hmaizahnak tu nan miphun hawi nih kan in pek hna i cun cucu thluachuah kan petu kan Pathian cu nihin ah hin kan thangṭhatmi a si. Hi cu bantuk cun atu suimilam caan ah hin ka duhmi paoh te program te phun in kan lai i program tampi te kan thlen ve u. Kan nu kha hmaite ah na rung chuak te lai i hika hin kan pa Pu Hre nih lunglawmhnak upat peknak te vun pek te lai. Mah hnu in kan pa Pu Hre Kio zong kha a hung chuak te lai i hika hin kan nu Pi Hniang nih lunglawmhnak laksawng te vun pek nak um te lai. Kan nu kha hika lei te hin zaangfah tein va kan dir piak ta law kan kan pa le pi kha. Lai Si kan lawm ka hringhran. Nan tein ka hnu kan chil pa nih caan kan ta lai. Hika hin kan Khrihfabu nih lunglawmhnak upatnak in pekmi hna roca te kha vawleicung thilri sui chawva cu an i cio mi si. Sihmanhsehlaw hi kan catlap te cu nan thinlung ah a caam peng ko lai timi kha ruahnak zumhnak kan ngei. Melbourne Chin Church 248 CPO Burbank, Melbourne, Victoria 3555, Australia. Upat peknak roca April ni 25, 2014. Reverend Dr. Stephen Hre Kio, nangmah cu Chin miphun tihkanhtu meicu ah Pathian nih an cawisan caah Pathian kan thangṭhat i na cungah kan lawm langhternak ah hi upatnak roca hi kan in pek. Vawlei ram ah na miphun nih dawtnak lei kan in chawk kho lai lo. Nain vailamtah hram kan phak timi tufa vialte hi kan khat ahcun sui chin dawtpiaktu kan si ve te lai. Ramkhar Chairman, Salai Lian Hmung, Secretary, Reverend Sai Lian Thang, Pastor. Si ahcun tu cu kan nu le kan pa kha caan kan von pek cang hna lai i nanmah ṭhuthmun te khan Khrihfabu caah meithal cahnak le a herh ahcun tlawmpal te nan chim hna na van chim ka duhmi cu kan chim cia bantukin ngakchia tete lawng hi khuasami kan si. Hi kan biakinn hmun hi kan cawknak kum thum luan cang i atu hi aman zong kan pek dih cang. Building permit zong atu tiang hin kan hmu kho hrih lo. Hmailei ah member hi 400 hrawng kan si i biakinn hi a herh tukmi kan si. Tu tiang zong ah biakinn a hnai kan ummi kan si tikah tuchun tuni ah Laimi ah kan nu kan pa an si, zumnak lei zong kan nu kan pa nan si bantukin tuchun caan zong ah lawmbia nan kan chim zong si ah biaher nan kan chim hnu zong ah siseh a herh a si ahcun kanmah caah nan kan duhsak ko ahcun a dong hnu zongah thluachuah zong kan caah Khrihfabu pi ca zongah donghnak nan caan hmannak rak kan hal piak chih ko u timi kha van chim ka duh i nanmah nih a ṭha nan timi kan Khrihfabu caah tu caah caan nan kan hman piak nakhnga Bawi Khrih min in kan van sawm hna. MCC Mangban Chin Church chung i ummi pa le nau vialte hna hi bantuk thil dawh thil sunglawi nan tuah caah Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Amen. Kan ruah lo pin hi bantuk nan tuah hi biachim awk zong kan thiam lo lei khi si. Zeicahtiah a hmasa tein ve ah MCC ah kan ra lai ti hram thok te kan ti lo i Adelaide ah kan rong lai kan ti i mah cu thawng nan theih tikah nan hun kan sawm chih i lunglawm tein nan sin ah kan ra phan. Le nifatin zong biachimnak le cawnpiaknak um lem lo i kan i lim ngai i zan lawng ah bia kan chim i cun Bible rel ceihnak kong zong um i kan tha dam ngai, kan i lawm ngai. Nihin ah Van Lian nu nih nazi pahnih pathum chung kan cawnpiak, kan i lawm. Ani Van Lian nu cu khami mah kha a zuam phun a si. Zanlei nazi pathum kan cawnpiak nan ti zongah tha nei rih ko lai. Le Pathian nih thluachuahnak kan pek i khual kan tlawng kho rih. Kum 79 kei ka lut, ani 77 lut. Kan tlawn kho rih peng hi Pathian thluachuah a si. Thazaang kan pek tiah kan i lawm, Pathian cu kan i lawm. Nanmah sin kan phak khawh zong kan i lawm. Cun a bikin mah hi roca nan kan pekmi hi a ṭha hlei khun ah ka ruat. Mah hi a dang nan a tang te nan va ṭialmi hi ahohmanh nih an ṭial balmi ka hmuhmi um lo. Vawlei ram ah na miphun nih dawtnak lei kan in cham kho lai lo nain vailamtah hram na kan phakpimi tufa vialte hi nikhat khat ahcun na sui le chin dawhtertu kan si ve te lai ti hi hohmanh an ṭial bal lo. Nanmah hi pakhat ah nan si. Cucaah hlei in ka lawm chin, ka lawm cuah. Mah hi caṭial khawh hi fawi lo. Zeicahtiah keimah nan ka sunlawi kha Pathian nan sunlawi si ka lawm. Cun a tang bik tein vailamtah hram na kan phakmi pimi tufa vialte hi nikhat khat ahcun na sui luchin dawhtertu na si kan si ve te lai. Kan si ve te lai nan ti hrim ka lungtling tuk. Midang an si te lai tinak si lo, na sui luchin dawhtertu kan si ve te lai nan ti khawh hi ka lawm tuk. Sui luchin dawhtertu si ve hram u ti kha ka thlacamnak si. Le mah kha kha atu ah hin kan hnulei ah ICBC Indiana Chin Baptist Church nih kum 50 Pathian rian kan ṭuannak Jubilee an tuah. Mah cu ahcun hi bantuk laksawng hi tampi an kan pek. Kan inn ah kan tar. A luimi paoh nih an zoh. Melbourne in pakhat te aa tel ve lai hi kaa lawm ngai. Mah cu kan thil vialte hi atu bantuk kan zumhnak si ahcun Falam peng nih Falam siangbawi inn an ti tu Falam ah khan an sak lio tu hi kan nu zarh ah khan a foundation an thawk cang. Ting zariat zakua man ding khin inn a si don hi an sak lai. Mah cu ahcun kan library America kan neihmi cauk vialte kan kan ṭhawn lai i cuka cun siangbawi library te kan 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 chiah lai. Mah cu library ahcun ṭhutdan he cabuai he cazohtu vialte nih Bible lei kong siseh cun Bible thiamnak lei kong siseh ca kan neihmi vialte ka zoh an duh ahcun an ra lai an zoh lai. Mah cu khaan ahcun tanglei khaan vialte ah khan hi bantuk roca nan kan pekmi 50 60 kan nei lai. Kan tar hna lai kan ti. Nanmah MCC he aa tel ve lai hi ka lawm ngai. Ramdang in tu tiang kan hmu bal America ram lawnglawng si. Ramdang in tu hi nan i tel lai tikah ka lawm ngaingai. MCC Melbourne Chin Church mah kha Siangbawi Library tarmi lakah nan i tel lai kha ka lawm. Cun sui luchin dawhtertu kan si ve te lai ti bia nan i kam zong ka lawm chinchin. Khakha Pathian thluachuah a si. Pathian nih thil ti tet khawhmi kanmah ti ti khawhmi si lo. Cun hika kan upa nih a van chimmi ka lung a tling tuk ngaimi cu ka lung a tlung tuk ngaimi cu Laimi kan hruaitu vialte an thang a chia cio sa he kio dah ti lo cu timi kha khatin mi nih an ka hmuh siah cu kaa lawm tuk ngaingai. Pathian ka thangṭhat. Keimah te i thangchiat lo um kho ka si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka hruai i Pathian thangṭhatnak ah mah kha ka cang sehla ka nun chungah ka ti zungzal mi cu na si tiah cun phung ka chim tikah Pathian sihni dawk ka si ka ti tawn. Sihni cu kan kan rianṭuan zei na si. Navia tazakhan a um. Cozah le tazan cuai mah hi pa hi a sual dah kaw tiah heh tiah an sawh cih. A sualnak vialte an kawl. Sihni ta sihni tavuan ce si tiah mah hi pa hi sual hlah kaw a sual lo zia hitin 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 dawk a si ti kha a cozah taza cuaitu sin ah siseh tiatu ci hna i siseh a sual lo zia a ṭanh khawh chung a ṭanhtu kha sihni si. Cucaah cun kei ka tavuan ka ruah ṭheumi cu kum 50 pastor ka ṭuan nain ka ruah ṭheumi cu Pathian an soisel, Pathian an thangchiat, Baibal ca cu e kha an ti, mah kha vialte khan ka ti khawh tawk in Pathian ka ṭap lai, Pathian sihni ka si lai vawlei ah hin ka ti pengmi si. Cucaah cun ka hramthawk tein Pathian bia ka chim cang ka tein nihin ni tiang kaa tinhmi cu Pathian an thangchiat, Pathian an nautat, Baibal ca zeihmanh an rel lo, Pathian Khrihfabu zumhnak kha lak si cu kha an timi vialte kha a si khawh chungin ka fimnak, ka thiamnak, ka ṭhawnnak ummi vialte chungin Pathian sihni ka cang lai. Pathian sihni ka can khawh a si ahcun kaa lawm bik lai. Ka dangdang ka ti lo, ka fim ka thiam cu kha ka ti lo sihmanhsehlaw Pathian nih sihni ah ka hman ti te ka ruah. Le mah khakha nih nin chung tiang kaa kalpi mi si. Hmailei zong ka thih tiang te kalpi ding ah kaa tim. Pastor nih pastor nih mi vialte kan zumtu vialte nih an lung awṭawmnak a fiantertu kan si ahcun Pathian sihni kan cang. Zumtu vialte nih an thil ritmi kha kan zanter khawh si cun Pathian sihni kan cang.